Halo teman-teman, aku dan adikku punya mainan baru lagi nih. Mau lihat gak? Namanya Track Racing Spin 360. Kita buka yuk. Kak. Nanti ada roda yang lepas tadi. Roda yang copot. Di sini ada instruksinya nih. Pertama kita ambilin yang bulat, kita giniin. Lalu sini terus kamu sabar deh, ini nanti di sini Dek. Nanti di sini. Coba. Loh. Aduh. Lalu kita lanjutkan ke sini. Kita pasang sini. Harus perlahan-lahan agar tidak patah. Punya aku udah selesai kayaknya. Oh, punya aku udah selesai nih. Dah. Kok kayak kecil kan ya? Oh, tahu nih. Itu udah bisa, yang kecilnya yang susah. Aku udah bisa. Nanti kayak gini. Udah bisa. Kita coba dulu ya. Coba kita coba yang mobil satunya. Nabrak rupanya. Kan kita coba sekali lagi. Dorong. Oh, rupanya hampir berhasil. Apakah yang biru juga akan hampir berhasil? Ayo nggak bisa. Keras deh. Wow, rupanya berhasil. Yang biru. Sekarang kita praktekkan. Rupanya berhasil. Yeay. Bikin kamu deh, coba deh. Ini ditekan gini deh, ditekan gini. Yang kuat. Tekan aja yang kuat. Gak kuat ya? Pojokan. Tekan terus deh. Coba sini. Kamu gak kuat ya deh. Malah entengan sini tau deh. Bisa. Bikin, coba punya kita digabungin deh.
Digabungin bisa nih. Jadi perpanjang tau nih. Ini. Ya, ini bisa diperpanjang. Bisa lagi.